Киин куорат микрорайоннарын тупсарыы бырайыагынан бүгүн Дьокуускайга иккис, төрдүс, 17 кварталлары тутуу саҕаланна. Ол курдук Якутская уулуссаҕа бастакы дьиэ сыбаайатын түһэрдилэр. Ааспыт сылга Дьокуускай дьаһалтата уонна Джода Кытай хампаанньата саҥа кварталлары тутуу туһунан сөбүлэҥи түһэрсибиттэрэ. Бу кэм иһигэр бырайыагы сиһилии ырытыы, тутуу барар сирин, миэстэтин, буорун чинчийэн үөрэтии ыытылынна уонна бу күнтэн саҕалаан тутуу бырайыага олоххо киирэр. Джода бастакы комплекс тутуутун номнуо 2017 сылга бүтэрэри былаанныыр. Бу тутууга 300 квартира уонна бастакы этээһигэр уһуйаан баар буолуоҕа, итини таһынан атын общественнай эбийиэктэр киирсэллэр. Бүгүн биһиэхэ үөрүүлээх күн. Бүгүн биһиги бастакы сваябытын, объекпыт бастакы этабын бастакы сваятын түһэрээри үөрүүлээх түгэммит кэллэ. Өссө бииринэн буоллаҕына, өссө биир үчүгэй өрүтүнэн буолар буолла, ровно түбэһиннэрэммит биһиги республика күнүгэр бу бэлиэтээх, бэлиэлээх күммүтүн оҥорон эрэбит. Бүгүн күҥҥэ бу уже тутуу хаҕаланна. Бэрт түргэнник тэтиннэхтик барар дии саныыбын. Уонна бу кэлэр сылларга бу уопсайынан бу иккис, төрдүс, уонайтыс квартал территориятыгар үстэн таха тыһыынча квадратный метрэ дьиэ көһүөхтэ. Ол оннугар бу 500 таха тыһыынча квадратный метрэлээх дьиэлээх улахан микрорайона тутуллуохтаахтар.